こんにちは、チャートマスターの根崎ゆうきです。7月17日、セッションリキャップ取っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。それでは始めていきましょう。Hi, session recap is for our live room subscribers, so demo traders, you need to pay a lot of attention right now. Do it. Alright, so here we go. Alright, Euro dollar. We have had a breakout of the downtrend. It's the day chart downtrend. We now have the uptrend in play. ユーロドルの240分から見てみましょう。まず、ピンクのデイチャートのトレンドラインを割ってきました。なので、この240分の新しいアップトレンドのチャンネルラインが今使われていますと。One, two, we're in the third wave. Alright, third wave should end up somewhere up in this area, right up in here. The problem is there is very little space between these PSRs to the upside. で、今、1、2、3番目ですよね。なので、3番目としては、この PSR、青いレジスタンスのどこかまで上がる、上がるはずなんですね。上がるべきなんですけども、問題点としては、この PSR のスペースっていうのが狭いことですよねと。There's really only one trade here, and it's this one right here. Other than that, there are no trades here, and there are no trades here. で、スペースとしては取れるのはここぐらいですよね。あとはもう狭すぎて取れませんと。There's one trade that's between 78 and 30. There's 42 pips there. That's the only trade on the euro dollar. So walk away from the euro dollar. Don't trade with those dumb money. なので walk away from euro dollar。つまりユーロドルからは、歩いていきましょう。つまり、トレードするのをやめましょうと。British pound. We're waiting for the breakout of this ascending wedge. All right, there's an ascending wedge right there. All right, the first trade is 40 pips. The second trade is 70 pips. 次、ポンドドルですね。60分です。で、今、このエイシングウェッジっていうパターンを抜けるのを待っています。1つ目はここの30ピップ。2つ目はこの上の70ピップを取っていきたいですねと。There's 110 pips here. Anybody want to trade? Would you rather trade the British pound or the euro? で、じゃあ、こう100ピップ、110ピップありますから、ユーロドルとどっちがいいですかっていうと、ポンドドルやった方がいいですよねと。Everybody see that? This becomes very clear. Don't trade the euro. Find a way to trade the pound dollar. Right? We need to break, hook, and go this top, and then we're looking for trade one. This is the R5. Now this R5 has been taken out over here, so it's really just a barrier. It's not even a target. The target is right here. So that's the trade opportunity right there. でも R5、HSI の白の R5 っていうのはもう取られてますね。もう抜けてきてますので、ターゲットではなくて単なるバリアです。壁ですと。なので、その上のこの PSR、レジスタンスにターゲットを置いてトレードをしていきたいですねと。Dollar CAD, missed this opportunity this morning. We didn't get a high enough pullback. That's okay. We don't want to be in a losing trade. We're waiting for this break. This target has already been taken out, so our next target is this 618 fib down here. That's the opportunity. It's about 80 pips away. That's the trade one. Trade two is just below it to the day chart trend line. So you got two trades stacked on top of each other. Right? ドルカナダですね。ドルカナダはこのベアフラッグをブレイクしてきたので、1つ目、2つ目っていうふうに売っていきたいよねということですね。Swissy is in the falling wedge, as you can see. Those who are in that trade are doing well. Fred, you're doing great, man. Hang on to it, bud. And move your stop. And we're looking for this target at 93.75. And maybe only the 618, just hang on to this trade, and maybe you're going to walk out with 50, 60 pips. Nice work, Fred. Great job. Way to do it. All right. We can't find a way to get in this trade because of the falling wedge, so we can't trade this thing. But we're looking for it to come down to here. All right. So when it gets down to there, we'll probably get a bounce. All right, as it comes back up in the falling wedge up into this area. Once it gets up into here, we'll look for the trade again to the downside. ドルフランですね。フレッドさん。っていう人が、売りでエントリーしてるよねと。で、僕たちはっていうのはスコットとか他の人は入れなかった、やってないんだけど、なぜかっていうと、さっき60分、この前に見てましたけど、フォーリングウェッジというパターンですよね。っていうのは反転のパターンなので、フレッドさんにはスコットから、ストップを下げて、この次の HSI を目指しましょうね。あと50ピップ、60ピップ取れそうですよねっていうことを言ってたんですけど、僕たち入れませんでしたと。で、フォーリングウェッジというパターンは1回上に上がってくるパターンですので、この240分で見てみると、チャンネルラインのダウントレンドがありますから、一回そこまでフォーリングウェッジで戻しをしてから、
こう下がってくるんじゃないかなっていうことを言ってますね。So there's nothing on it here for us, but Fred is managing this trade. Nice job, Fred. Way to go. So this is for Fred. Money for nothing, Fred. Way to go. Good job. Alright. まあ今フレッドさんにMoney for Nothing っていうNothing っていう歌を送ってましたね、スコットが。で、フレッドさんイエーってことで。まあ本当ノリがいいですよね、アメリカ人は。We're waiting to see if we get a bounce in this dollar yen. Alright, right now it could be an ABC down at the bottom here. So they may take it all the way here and do an ABC and then bounce here. Alright, they were working a channel, they've now broken out of the channel. So the channel is no longer in effect. So we're going to take it off. I'll leave the top on because I want to know what that is. But okay, so if it comes down here, maybe 20, 25 more pips is all, we could get the bounce here. In which case this becomes the first trade and it's already been taken out, so it's only a barrier. This is the second trade up here. ドル円の240分ですね。で、今チャンネル引いてましたけどブレイクしてきたので、もうノーロンガーエフェクトって言ってたんで、まあもう使われてないですよねってことで下の線だけ消しましたと。で ABC リトレースメントがあるのかなっていう感じで、そしたらこの赤いチャンネルで跳ね返ってきますよねと。でもうすでにこの黄色い HSI は、もう取られてますので到達しているので、単なる、バリアでターゲットではないよと。まあじゃあどこがターゲットかなっていうことで、その2波からですね、2波目っていうかこのもう一つのポイントから下から引いた黒い HSI の次のターゲット、ここを取っていきたいよねと。1 and 2 right here. Alright. Aussie dollar, alright, we're at the top of the trend wall. Only two things can happen. We get a break, a hook, and a go to the upside. If we get that, we're going to trade it back up. We have to redo all the charts so we can see we need a square up here. So the target is actually right up here at 94.43. That's the opportunity to the upside. We'll have to OG ドルの240分ですね。で、選択肢は2つあって、まず1つ目がこのデイチャートのピンクのチャンネルラインをブレイクしてくること。で、ブレイク、フック&ゴーで次のターゲットなんですけど、この点線になる可能性があります。なぜならここにスクエアアップキャンドルがありますよね。で、サポートもあるので、ここになるんじゃないかなということを言ってます。change all the charts once that happens. で、もしブレイクしてきたら、すべてこのチャートを引き直さなくちゃいけませんと。Okay. But this could be a false breakout and they come back in. If they come back in, we're back inside a wedge. We don't have a trade till we get down to here. で、もう一つのシナリオとしましては、フォースブレイクアウト。このブレイクアウトが騙し、もしくは単なる、騙しですよね。騙しで、またチャンネルの中に戻ってくるということですね。で、そうしたらこの黄色の線、トレンドがあるので、ウェッジになりますよね。なので、このウェッジを下に抜けてきて、ここまでトレードする。ブレイクしてからのここの白い線までっていう選択肢しかありませんと。So those are the two opportunities. Wait and see what she does. Euro pound. Euro yen. Euro yen. We're waiting for the break of the rectangle. We got a sideways move. That's consolidation for a continuation to up here to 134.50. ユーロ円の60分です。で、今このレクタングルっていうパターン、コンソリデーション、横ばいですよね。レンジ。これを抜けてくるのを待っています。で、ポールっていうチャートパターンが見えていて、この横ばいからその前の動きに乗っかってくるという動きですよね。そうしたらターゲットはここですよね。ここになりますと。We're looking to go. So we got to take this top out at 130.72, move our stop by 131, above 131.16. We'll double our position here for the move to here. So trade 2 is here, trade 1 is here. All right, there they are. Pound yen, we're stuck still in a wedge, nothing to do. We also have a bear flag, which could end up being a channel if they break this out. If they break this out, then we'll work the channel up to the upside. If it's not, they take it here, then it's a bear flag, which means we're coming down to here. ポンドの240分ですね。今、チャンネルが2つあって、まずこの、ウェッジですよね。ウェッジの中に今いて、このままブレイクしてきたら、この黄色いアップトレンドのチャンネルに沿って、ここまで上がってくるんじゃないかなと。もしブレイクしてくるんだったら、このデイチャートのチャンネルラインのボトムまで狙っていきたいよねと言ってます。So what do? We're stuck inside a wedge. We get the heck away from this thing. なので、ポンド円はちょっと今はやりたくないですよねと。ウェッジを抜けるまではトレードする必要はないですと。Until we know what it is. New Zealand. New Zealand has come to the top, or somewhat to the top here. We're still in a downtrend here, so we're not a buyer yet. We won't be a buyer until we break hook and go here. So, we're waiting to come up here. We may get a sell-off here, and then a break of this, we'll get our second trade. So the first trade is here. It's inside a wedge. I'd watch that one.
but this one definitely you want to take that and don't miss that one. 続いて9ドルですね。で、9ドルも今ウェッジにあるんですけど、このチャンネル、青いチャンネルを上に抜けてきたらブレイクフック&ゴーで、買っていきたい。で、もしこのまま、緑じゃなくて青ですね。青のチャンネルで跳ね返されて下に来た場合は、こう売っていきたいんですけど、ウェッジですよね。なので、ここは売らずに、このトレンドをブレイクしてきたら売っていきたい。1つ目。で、その下の2つ目っていうところ、ここまで来たら、これは絶対逃したくないトレードだよねってことを言ってます。So, Aussie yen, we're looking for the bounce. We're getting a bounce, but nothing significant yet. It's too late in the session. So, Singapore and Asian, we'll come back here and look for that opportunity right there. All right, about 120 pips. OG 円ですね。で、僕たちの今とか、東京マーケット、アジアマーケットですよね。で、やっていきたいんですけど、跳ね返ってきたので、次ここ取っていきたいよねってことを言ってます。Not bad. All right, Euro pound. Alright, we've had a good trade. Some of you made that trade. We had a session recap from yesterday. Most everybody made about 40 pips on that trade. Nice work. Alright, so we're either going to get a pullback down to here and then a go, or we're going to get a sideways movement and then a go. ユーロポンドですね、続いて240分。で、皆さんトレードしましたねと。で、みんな大体40ピップぐらい取ってますけども、この後としては、一回戻ってきてからの買いがサイドウェイ、横ばいになってからの買いで、この上まで狙っていきたいよねってことを言ってますね。Alright, there's the next target right up here. That's it, right there. Alright, that's at 87.80. You're Aussie, we're in a downtrend, okay? It's kind of wishy-washy because the euro's trying to move up and it is moving up. Aussie's also moving up, so it's having trouble. The opportunity is right here, as you can see. To the downside. If we continue to move up, there's nothing to do here because we'll now be inside of a wedge up here. The break up here, that's where we're going there. This is what we're looking for. 続いてユーロ王子ですね、60分チャートです。で、今、ユーロも王子も上がりたがってて、ちょっとトラブルですよねと、問題があります。で、このまま下がってくるようだと、ここを取りたいですと。で、もし上にこのチャンネルを抜けてブレイクフック&ゴーしたら、ここまで買っていきたいね。どっちかだよねってことを言ってます。Right here, this trade right here. Continuation of the trend down, we've got a 1, 2, 3, 4, 5 wave. This will be the 5th wave to the downside. If we get that, we don't want to miss that 5th wave to the downside. もし1、2、3、4、5で今5波目だとして下がってきたら絶対見逃したくないよねってことを言ってますね。You okay? But it's not happening now because they're buying euros. Alright? So we've got a breakout of the euro CAD of the day of the trend. Alright? We're looking to see if we get a bounce. We've got a break and we got a hook. We don't have a go yet. When we get a go, this target's already been taken out, this target's been taken out, this target's been taken out. All those targets have been taken out, so the next target is the day chart top. Right? 続いてユーロカナダ60分です。で、見てわかる通り、トレンドをブレイクしていますねと。チャンネルをブレイクしてます。で、フックもしてきているので、あとはGOを待っているのみです。で、すべてこの水色のターゲットはもう取られているので、次はこのピンクのデイチャートのトップがターゲットになりますと。Changes the dash, so we know that they're no longer targets, but they are still barriers. Alright, so we're looking for break, hook, and go to there. Right? Now, if it continues back down, we'll be back inside a wedge here. This will be a false breakout at that point in time. We won't have a trade till we get down to here. CAD yen, we're looking to see if we get a bounce and move up to the upside. If we do get a bounce, there's a little small trade here. It's not that small, it's about 60 pips. We can take that trade up to there and a break hook and go above here. We're going up to here. カナダ円ですね、240分チャートです。で、今チャンネルライン両方ともアップトレンドですよねと。で、今跳ね返ってきたら、ここのちっちゃいスペース。ちっちゃいとは言っても60ピップあるんですけど、ここを取っていきたい。で、この水色の線を越えてきてブレイクフック&ゴーしたら次はここですよね。その上のターゲットまで取っていきたいねと。That's our target up to the upside. Alright, so look for that in the Asian market tonight. New Zealand, very same thing. We tried to trade this all morning. We're not successful because it didn't break. Alright, so we're in an uptrend as you can see. And the structure of the market tells us that we have a 1, 2, we're in a 3 wave. 3 waves should end up here. Alright, then we'll have a 4 and a 5. 続いて、キウイ円ですね。で、これ今日というか、この、スコットたちのやってたセッションでずっと見てましたけど、not successful。成功しませんでした。つまりブレイクアウトしてこなかったからエントリーできなかったんですよねっていうことなんですけど、今、
1、2、3番目になる可能性が大きくて高くて、ここのターゲットを狙っていきたいよねってことを言ってます。So we're looking for this big opportunity right here. So we don't want to miss that, but they're having trouble getting it going. Once they get it going, trade 1 is right here on the break of that wedge right there, and trade 2 is right here. まあだけどトラブルですよね。今なかなか上がってこない。まあ上がってきたらここ1つ目、2つ目っていうふうに取っていきたいよねと。Pretty simple to see that one. You get your chart set up, the trades become easy to see where they are going to happen. If you don't set your charts up, you haven't got a clue what you're doing. All right, we've had a break here. We're in a downtrend. We've had a break of the single line trend line. We're having a hook right now. If we get to go, we're coming back down here, and maybe we'll get this one later today. All right, we've got a 1, 2, 3, 4. That's the fifth wave. ポンド9位240分です。で、これトレンドラインブレイクしてきているので、ブレイクフック&5で1つ目、2つ目っていう風に取っていきたいよねと。で、1、2、3、4、5波目である可能性が高いと。And that fifth wave should end up maybe down in this area right down in here. All right, so there's the opportunity initially right there. Silver, for those who can, we're waiting to see if we get a break above 2012. Above 2012, we're going up to 2050, maybe as high as 2074. So that's a good trade right there for those who can trade. 銀ですね。銀は今ベアフラッグで抜けてきたら74って言ってましたか。20.74 まで買っていきたいなと。いいトレードですよねと言ってます。Trade that. Dollars are still selling dollars, so the euro and the pound should go up. ドルは今売られています。つまりユーロとかポンドっていうのは上がってくるべきですねと。Pound cheap, we're waiting for a break and a hook, but we need this hook higher. So most likely they're going to build a bear flag up to here. As they build up to here, we're going to wait for the bear flag break down to the day chart bottom at 41.61. ポンドフランですね、60分。で、今フックバックがありますけど、もうちょっと上がってきてほしいと。上がらなきゃおかしいと。で、そうしたらじゃあベアフラッグができるんじゃないかなと。で、そしたらブレイクでここの141.63ですか 1.416361 ですかね。この辺まで 1.4161 まで売っていきたいねと。So somewhere around 41.60, maybe as high as 85, we will see that happen, and we'll look for that right there. Pound Aussie, right now we have had a bounce here, and this could be a head and shoulders, folks. So, it's got to negate this head and shoulders or I'll take it. So it got to be below 63.50 to trade this, but we wanted this trade to the downside. And the target down here is the day chart bottom, a long way away. We're going to have a bottom over here at whatever that ends up being. You want to do that. Alright, so first target is going to be right in this area right here, which is 62.75, and then we're going down to 61.85. Big trade opportunity here if we can get it on. ポンド王子ですね。今さっき60分チャート見てて、下のヘッド&ショルダーが見えていて、まあダウントレンド、この黄色いチャンネルのダウントレンドなんですけど、まあヘッド&ショルダー、逆ヘッド&ショルダーがヘッド&ショルダーじゃないということが分かってから売っていきたいよねということですね。で、ターゲットはここのボトム、この白い点線ですね。っていうエリアを狙っていきたいねと。Here in New Zealand, waiting for the bull flag break to the upside. Do not want to miss this trade. ユーロニュージーランドですね。ユーロ9位。で、今、ブルフラッグですね。が出ていて、これ抜けてきたら絶対に見逃したくない。ここ絶対トレードしていきたいところですねってことを言ってます。Right there, folks. New Zealand, bull flag break up in here. We're in an uptrend. We have a 1, 2, 3, 4, 5 up. We have an A, B, C down. We're now in position to do a 1, 2, 3, 4, 5 up. で、1、2、3、4、5が終わって、A、B、C も終わったので、1、2、3、4、5でまた上がってくるんじゃないかなってことを言ってます。Alright. So this will be wave 1 back to the upside. You can see pretty clearly that they can make those kind of moves. There's wave 1 before. So they can make wave 1 pretty easily up here. Alright, so that's the trade right there. Alright folks, have a great day. Hopefully you do well tonight. There's the funding, so don't forget that. We've got lots happening at 3:30 in the morning. So be careful of that. And then tomorrow morning, Ben starts testifying. It could be a nasty, ugly day. So we'll talk to you all later. Have a great day. Be careful. Thank you. Thank you very much. はい、というわけで今日のセッションリキャップここまでです。今日もニュースいろいろあるので、気をつけていきましょうと。アンクルベンも話すので、ナスティでもうぐしゃぐしゃな日になるかもしれないので、気をつけてトレードをしていきましょうということでした。それでは今日のセッションリキャップここまでです。どうもありがとうございました。また明日です。
それでは失礼します。